ngithi inkosi awusizunga ngedludi ngoba lengane manje aqambe yangeludi ungiqeda ama-andabuka njengosijava ngikuteli buyi ikumkani ngu obusa iqobo lwami hayi ngu bathi abantu hawu yangiusa ngiyabatshela singamntwana wama-uba hayi umuntu ongibonisayo nguve ngoba uyashinga nkabi yaphela inkani mawudlula owami uhola ihlahla nguwe ngoba uyadula isimilo sakho sithenga ikhumi ungithatha ungibani ungisusa ungibani ungiqeda umoya ungiqeda umoya ungithatha ungibani